Sodol longke norong nukna tintir prahasteo mutai manjak hune viral video rok o tabu simya tung agi rogo bunugo mutai manjak ote mutai manor hunoi o norok baksa bisas klegena te baksa bisas klego tongkhana oro ang dolo kunu dormono hingsa khlai samaya angbo hindu dormono pia chini o takuk aizak deborma bo khoroksa sirai bo mutai manor hune o berai viral ingjak o norok baksa bisas klegena baksa bisas klego tongkhana ke faide sukini opong tigi salayano chini o takuk khoroksa sirai aizak deborma bo saka bo mutai manma bai ba boni sago mutai tongma bai bo o khili kubangma bujak palongma chukiwo lokoi thuimano asugui mano hingke norok dolok obo bisas khlaikana norok o jaga thuibo mane bo kunungya hnai mane boni sago mutai tongo hnai obhiya dolok science ni mote physics ni mote naidi kaisa khiliwo nung yakung rikangkai yakung panai kaini khiliwo yakung rikangkai panai oro kaisa ya kaini kubangma khili jagao jodi lokor kangkai paya dol nor o bisas khlaigala mandor o bisas khlaigana boni sago mutai tongoise obo paya rokne obhiya dolo kubangma khili sakao asugui ba lokoroi to mungbe paya dolo obnu gulo kaisa physics tongo kaisa kainiya kubangma khili bujak sakao jodi nung asukha ba lokor kangkai paya dolo obo kunu mutai tongna nangya obo sadharon borok bo obo asugui lokoi mano dol nor bisas kuringe nong ang nungano पर जो है कील लगी हुई है और देखो ये जो है कितने रहते भी अबे यार इस पे उठ के tai dolo norok o video clip nugoi saimang khana je bo sadharon borok boni sa kunu mutai bu kore bo mutai bu manya bo of kubangma khili bujago bo asugui phunuka lokoi phunuka mane kunungya boni ukulo kaisa physics tongo sem oba haino je tini takuk aijak deborma bo mutai mano hone ba boni sorio mutai tongoni bo o khili bujak kubangma palong sakao lokoi phunugote asuk phunugo obo kunuya oro mutai ba mutai manjak nganangya oro sadharon borok phano asugui ba lokoi mano oro paya tai dolo norok bo o video clips nugoi bujikhana oro lokona bagoi ba asungna bagoi kunu mutai manjak ba mutai sorio tongna nangya sadharon borok phano oro kawai asugui mano kunu paya norok video no bo joroti buji maka te bo joroti buji me na norok comment khlai sadi te video na hamja kangkai share khaidi